Kedam tang chiti ni phai kre phor ni karbiang long ro saramai langhin aro amai phu bida singing ti kongchun bang komoling ti la pente bidisar gobin rongpiatum jalin ponsi alang liria sang khotum pen bida sing bia phan kerap pipajirdam Langhin constituency ke parlo bong et bearong asar sing be ke so ke pangjia jak ding kluya jok alang li mena hem rit lapen jo padap ke choji aphan ansetame katiko ka son do pukar julong pen karbiang long rong asara mayatum jai pongaro phuloni lapente langhin adarsa ro tum chilangsi ke so that bong et bearong asar sing bea hem humridam si kerap ke pajirdam Bangso ka homrida mahut karbiang long rong asara maya tumahin pen ke chuaphan sang lapente masap tangka setami akera pitekang Bangso ahut rong asara maya tumpen kaning je pona tengki nilitum alang liphan pen nang arni pen ke so lok pa birta long lo bonta nilituma mat setami apor ka chetonte da dia joksi pini an nang le rong lo Lapente halapu ke so dada bangpu sing be mate bong et be rong asar setami karbiang long rong asara maya tum nili so that pua birta ke long pen nili long nang ka homri lapente kerap nang ki pi pa jote kangke nili amat setami ningching sam piklo puta pherangkia thengno pen pachini don langhin party non langhin pen nili tum ladak bong et be rong sing be pu ahem nili tum isu la nikan thom ni dulu pu la sing nili tum dak kara rong asara hin pen nili tum kelang pet pen sing nili tum do ans tami nilitum alang li isu celang sabe tami biji hong tami celangi pansi nilitum ladak ini alang li sing dia pan nilitum ane akira basak nang pajir ilo ro besar nuklear rapet dam rapet antam la si pini ladak nili isu polisi alang litung khabar kelong ajani si alang itu ni di keso ningkan ke thom ni andolo si lahai ke so ar ke chinia jok si pinya alang tu pen klam rapet dam rapet dong saru wasar gedan asin uthot alang tu ningang sampen nang pajir lo asi laso aningang sampan ni ta klam rapet da rapet tu apot lasi dan ningang sampen lahai Klem rapet nama dia pot ninggang sam dolo asi klem ansu si ke klem dun thai ke dam dun thai ya phanan ke ilitum rong asara tum malong klem rapet ansu si paprang dun ji Langhin pen sarpang ring tigathar karbiang long life